Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй абоны эфиры. Бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Йӕ бакӕнгӕ куысты ӕмӕ пълӕнтты тыххӕй журналисттӕн радзырдта Знауыры районы сӕргълӕууӕг. Кӕронмӕ бахӕццӕ дунеон фӕсивӕдон форум «Сириус». Мадзал сыхгӕныны церемонийы раныхас кодта президент Владимир Путин. Сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Ӕстӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй Ирыстоны сылгоймагӕн кӕддӕриддӕр уыд уӕлдай кад. Бӕрӕгбоны мадзалы кӕронбӕттӕны уыд концерт. Сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Йӕ райдиан ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Сегодня мы отдаем дань искреннего уважения и признательности нашим дорогим матерям, женам и бабушкам, сестрам и дочерям за мудрость, терпение и бесконечную любовь. Женщина – это оплот нашей жизни, созидатель и вдохновитель. Эти слова являются непреклонной истиной. В Осетии женщина всегда пользовалась особым почетом, олицетворяла собой символ нравственного идеала – эгъдау. Высокие душевные качества, которые так ценятся во все времена. Желаю вам счастья и прекрасного настроения. Пусть в ваших домах всегда будут любовь, взаимопонимание и радость. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ президент загъта нӕлгоймӕгтӕм рӕнхъабон сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи исы ӕмӕ нацийы интерестӕ чи хъахъхъӕны, уыцы сылгоймӕгтӕн. Особые слова благодарности хочу адресовать женщинам, которые наравне с мужчинами отстаивают свободу и право на мирную жизнь, принимают участие в специальной военной операции. Благодарю вас за беспримерное мужество, службу и преданность Родине. Низкий поклон матерям героев. Вы воспитали настоящих патриотов. Находясь на передовой, они показывают исключительные примеры отваги и храбрости, защищая национальные интересы своего Отечества. Пусть ваши сыновья вернутся домой здоровыми и невредимыми. Мадзал адарддӕр бӕрӕгбонон концертӕй. Бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой республикӕйы аивадон коллективтӕ ӕмӕ Ирыстоны хуыздӕр зарӕггӕнджытӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Медойты информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин арфӕтыл ӕрӕрвыста паддзахады сӕргълӕууӕджы цардӕмбалы номыл, загъта йын ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Президенты бинойнагӕн ма раарфӕ кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Уӕрӕсейы паддзахады сӕргълӕууӕг Владимир Путин арфӕ ракодта президент Гаглойты Аланы бинойнаг Уалыты Иринӕйӕн ӕхсӕнадӕмон сылгоймӕгты боны цытӕн. Ацы бӕрӕгбон рӕсугъд у хъарм уалдзӕджы ӕрбалӕуд ӕмӕ сылгоймӕгты мидбылхудтӕй. Уадз ӕмӕ дӕ фарсмӕ ӕмӕ уе ввахс адӕмы фарсмӕ кӕддӕриддӕр уӕд хорздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ, дзырдӕуы арфӕйы фыстӕджы. Дидинты баст ӕмӕ арфӕйы фыстӕг Уӕрӕсейы паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй Уалыты Иринӕйӕн балӕвар кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Уважаемая Ирина Шатовна, сердечно поздравляю вас с Международным женским днем. Этот замечательный праздник согрет наступающей весной, душевным теплом и улыбками женщин, искренними словами признания и благодарности, которые мы им посвящаем. Пусть вам и вашим близким всегда сопутствует успех и удача. Доброго здоровья и всего самого лучшего. Владимир Владимирович Путин. Афтӕ ма президент Гаглойты Аланы бинойнагӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы хицауады сӕргълӕууӕг Михаил Мишустин. Уый банысан кодта, ацы бӕрӕгбон кӕй у хъармзӕрдӕйы ӕмӕ рӕсугъддзинады символ. Во все времена женщины являются символом красоты, доброты и обаяния, хранителями семейных ценностей. От всей души желаю вам весеннего настроения, удачи и благополучия. Пусть жизнь будет наполнена любовью и вниманием близких и родных. А все надежды и мечты обязательно сбудутся. С уважением, премьер-министр России Мишустин. Уалыты Ирина бузныджы ныхӕстӕ загъта Хӕларадон паддзахады уӕлдӕр къухдариуӕггӕнджытӕн сӕ лӕвар, арфӕтӕ ӕмӕ хъарм ныхӕсты тыххӕй. Джиоты Оксана, Къусраты Тамерлан, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты бынатмӕ кандидат Владимир Путины фарс балӕууыны нысанӕн республикон политикон парти Ныхас цӕттӕ кӕны митинг. Мадзал уагъд ӕрцӕудзӕн 12 марты боны 12 сахатыл театралон фӕзуаты. Йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы Знауыры районы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыст цӕуы районы цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Дзырд цыд поселочы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты бирӕфатерон хӕдзӕртты арӕзтадты тыххӕй дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты журналистты фарстытӕн дзуапп лӕвӕрдта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан. Уый радзырдта, ивгъуыд азы арӕзт цы ӕрцыд ӕмӕ ма районы къухдариуӕгадмӕ цы нывӕзтытӕ ис, уыдон фӕдыл. Гобозты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕ хъӕутӕм сарӕзтой фӕндӕгтӕ, фылдӕр куыстытӕ бантыстаид, фӕлӕ цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады цы техникӕ ис, уыдон сты зӕронд ӕмӕ арӕх фехӕлынц. Хъыгагӕн, рагон содӕттӕ сур кӕнынц ӕмӕ бирӕ хъӕуты фӕзынд доны проблемӕ дӕр. Доны тыххӕй дӕр мӕ фӕнды зӕгъын, ссыди донорыстытӕ дӕр хъӕуты. Кӕд иу дӕр не ссыдысты, 100%, иу 30-40% арӕзт ӕрцыди. Ӕссӕдз дӕр заложен ис, фӕндӕгтӕ дӕр, дон дӕр, рухсытӕ дӕр. Кусджытӕм дарддӕр, цӕмӕй ноджы адӕмӕн сӕ сӕрдавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Зӕгъын, иннӕ хъӕуты дӕр кӕсӕймонӕн хатыдысты нӕ бон уыди максимально ужурай хъӕуӕй бахатыдысты уым дӕр сарӕзтам. Афтӕ нӕм алибарӕй бахатыдысты Бахъатырхъӕй арасителни бауагътам, хъӕуты дам тыллӕг ныссажын байдайӕм, стӕртӕ дам бахус вӕййын байдайӕм. Уыдонӕн дӕр 50 шланг ауагътам хъӕумӕ. Абон бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ сӕрӕн бирӕ. Районы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цалынмӕ фадат нӕй, уӕдмӕ уал донласӕн машинӕйыл дон ласынц цалдӕр хъӕумӕ. Ацы азы нывӕзтыты ма ис, цӕмӕй Хъорнис, Цъорбис, Зиулет ӕмӕ Сихиаты фӕндӕгты уавӕр фӕхуыздӕр кӕной. Иумиаг сисгӕ донуадзӕны куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыд 30%. Дзырд ма цыд Знауыры поселочы цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдоныл дӕр. Абон комиссияйы чисто йӕ ныхас кодтой, загътой афтӕ. Ашы корпустӕ хъуамӕ Знауыры центры чи сӕра, ӕвдоныл уӕрст ӕрцӕуой. Ӕмӕ абон мын мӕнӕ сӕ депутаты Котаев Дима ӕви парламенты изменитӕ бахастой ӕмӕ загътой, афтӕ мӕ Знауыр нӕ, фӕлӕ хъӕутӕй дӕр хъуамӕ кӕй хъӕуа, нуждающийтӕ уыдонӕн хъуамӕ раттӕм. Ӕвшы корпустӕ мӕнӕн ӕй куыд загътой, афтӕ. Гобозты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕм рады лӕууынц ӕрмӕст поселочы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма районы ӕндӕр хъӕутӕй дӕр. Фатертӕ раттыны фӕдыл ис сӕрмагонд къамис ӕмӕ уӕрст ӕрцӕудзысты ӕцӕгдӕр кӕмӕ ӕмбӕлы, уыдоны хсӕн. Журналистты ма цымыдис кодта зӕххыты фарст дӕр. Зӕхх арендӕйы, ома хаццоны чи райста ӕмӕ чи нӕ кусы, уыдонӕн та фӕстӕмӕ ист ӕрцӕудзысты. Четкъоты Регина, Джиоты Оксана, Коцты Рауль, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бахардзгонд энергоресурсты хӕсты проблемӕйыл бакусын ӕмӕ мадзӕлттӕ райсын, цӕмӕй фӕлхасгӕнджыты хсӕн фиддонты фидыны уагӕвӕрд фӕхуыздӕр уа. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин куыд банысан кодта, афтӕмӕй адӕмимӕ хъӕуы бакусын, зӕгъгӕ, цӕрджытӕ хъуамӕ ӕмбарой, цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады лӕггӕдтӕй сӕ ифтонг кӕныны тыххӕй цы бирӕ хӕрдзтӕ вӕййы, уый. Ӕмбырды рӕстӕджы ма дзырд цыд цӕрӕн корпусты электрон уӕрттӕ ӕмӕ нымайӕнты уавӕрыл. Арӕзтады министрад ӕмӕ Цхинвалы администрацийӕн хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй бакусой бирӕфатерон хӕдзӕртты электрон хызӕгтӕ горӕты администрацийӕ энергоресурсы балансмӕ раттыны фарстыл. Кӕронмӕ бахӕццӕ дунеон фӕсивӕдон форум «Сириус-ы» куыст. Уый фӕлгӕтты уагъд цыдысты мастер-класстӕ, дискусситӕ, сфӕлдыстадон коллективты концерттӕ. Нӕ республикӕйы делегацийы минӕвӕрттӕ активон хайад истой форум фӕлгӕтты мадзӕлтты. Куыст кӕронмӕ бакодта Ӕппӕтдунеон фӕсивӕдон фестиваль Сочийы, кӕцы уагъд ӕрцыд федералон территори Сириусы. Аргентинӕ, Инди, Испани, Африкӕйы бӕстӕтӕ, Беларусь, Донбасс, Абхаз, Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 2000 адӕймагӕй фылдӕр дунейы 168 бӕстӕйы. Фестивалы хайадисджыты дисы ӕппары ӕмӕ йӕ тыгъдад та ноджы уӕлдайдӕр Сириусы хайадисджытӕ иуылдӕр ӕрӕмбырд сты Сочӕйы ихын галуаны. Алы делегаци дӕр йӕ бӕстӕйы тырысаимӕ уыдон нымӕцы Ирыстон. Фестивалы сӕхгӕныны церемонийы раныхас кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Сегодня хорошее настроение. I'm confident you are in a good mood today. Но наверняка есть и частичка грусти, потому что придется расставаться с теми, кого вы теперь называете друзьями, с вашими новыми друзьями. Вам удалось еще больше, чем мы ожидали. Именно вы создали здесь, на юге России, настоящий город молодежи мира. Спасибо вам. Как же вам удалось создать этот город молодежи мира? Как, если такие разные? А, видимо, есть что-то, что всех нас объединяет. Сегодня в России мы называем это нашими традиционными ценностями. Это фундамент нашей жизни, нашего бытия. Это значит, что есть нечто такое, что нас всех роднит между собой. Нӕ республикӕйы ӕппӕтдунеон фестивалы хайад райстой 134 ӕвзонг адӕймаджы алы къабӕзтӕй дипломаттӕ, экономисттӕ, дохтыртӕ, филологтӕ, музыканттӕ, спортсментӕ. Уыдон активон хайад истой фестивалы алы мадзалы дӕр. Фембӕлдысты зындгонд журналист Маргарита Симонянимӕ, артисттӕ Иван Охлобыстин ӕмӕ ӕндӕртимӕ, афтӕ ма дунейы зындгонд политиктӕ Дмитрий Медведев, Сергей Лавров, Дмитрий Песков ӕмӕ Мария Захароваимӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады корреспондент Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады официалон минӕварӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы фарс балӕууыны тыххӕй. Захарова 2008 азы цаутӕ ӕрхъуыды кӕнгӕйӕ загъта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсе йӕ адӕмы не ппары. Помню те времена, а это был 2008 год, когда мне перехватывает даже горло, когда я вспоминаю, что тогда могло случиться с народом Южной Осетии. В принципе, и случилось, потому что из тяжелых вооружений, используя те ракеты и то вооружение, которое было нацелено на мирных граждан Южной Осетии, не было шанса от этого увернуться или каким-то образом защититься. Было понятно, что если Россия не вмешается, если Россия не предпринят моментально скоординированные действия, Ӕппӕтдунеон фестивалы фӕзуаты хуссарирыстойнаг делегацийӕн фембӕлдтытӕ уыд Аргентинӕ, Серби ӕмӕ Беларусы делегацитимӕ. Банысангонд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон ӕмгуыстады ахсджиагдзинад, арӕзт ӕрцыд дарддӕр ӕмкуысткӕнынады фӕдыл план. Познакомились с нашим дорогим другом, с Александром, руководителем делегации Республики Беларусь, обменялись мнениями. На самом деле для нас это важно. Беларусь для Южной Осетии особое направление. Мы сейчас развиваем контакты по разным сферам и обязательно, обязательно в сфере молодежной политики рано или поздно есть это понимание, что у нас должны быть контакты, непосредственные контакты, и мы намерены их развивать. И спасибо тебе огромное за это, Александр, за обмен мнениями. Спасибо, уважаемый Алан. Хочу сказать, что площадка Сочи Всемирного фестиваля молодежи объединила прежде всего молодежь. Ребят, которые тянутся друг к другу, тянутся к миру, согласию, к развитию, к формированию будущего. Цымыдисон, ирд ӕмӕ алыхуызон программӕ ӕвдыст ӕрцыд цалдӕр бонмӕ. Ӕвзонг специалисттӕ хайад истой мастер-классты, хъуыстой зындгонд спикерты лекцитӕм, райстой ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Хуссар Ирыстоны хайадисджытӕ ӕхсӕнадӕмон фӕзуаты аивады руаджы равдыстой ирон культурӕ. Зарӕггӕнӕг Джиоты Люба сыххӕст кодта премьерон зарӕг ирон ӕвзагыл. Фестивалы фӕлгӕтты армукъа ӕвдыст ӕрцыдысты ирон адӕмы цардуагон хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, ирон хӕринӕгтӕ ӕмӕ ирон дзаумӕтты куклатӕ. Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий рамбылдта турнир шахматтӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студент Тадтаты Софья йӕхи равдыста спорты. Иу ныхасӕй хуссарирыстойнаг делегаци нӕ республикӕ равдыста аккаг ӕмвӕзадыл. Июлимӕ фестивалы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд 800 мадзалӕй фылдӕр, 1500 спикеры бакастысты лекцитӕ, культурон программӕтӕ хайад райстой 3000 артисты. Ныридӕгӕн зӕгъӕн ис, фестиваль нырма бирӕ рӕстӕг кӕй баззайдзӕн йӕ хайадисджыты зӕрдӕйы. Базырты Стелла, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Сылгоймӕгты дунеон бон уӕрӕхӕй нысангонд цӕуы дунейы. Ӕстӕм март бирӕ бӕстӕты у ӕнцойбон, фӕлӕ ис ахӕм професситӕ, кӕцытӕн улӕфгӕ нӕу. Ахӕмты нымӕцмӕ хауы посты телеграфы куыстуат. Нӕ радон ӕрмӕг у посты оператор Гобозты Янайы тыххӕй. Ӕрыввахс кӕны иууыл ирддӕр уалдзыгон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бон. Ацы бон иууылдӕр арфӕтӕ кӕнынц сылгоймӕгтӕн, лӕвар сын кӕнынц дидинты бӕстытӕ ӕмӕ зӕрдӕбын фӕндиӕгтӕ. Нӕ республикӕйы ацы бон нымад у ӕнцойбоныл, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ бирӕ куыстуӕтты сылгоймӕгтӕ кӕнынц кусгӕ. Ахӕм бӕрнон кусджыты нымӕцмӕ ахӕссӕн ис республикон посты телеграфон службӕйы кусджыты дӕр. Куыстуаты фылдӕр хай сты сылгоймӕгтӕ. Большая часть женский коллектив. Как вы сами видите, у меня все операторы. Половина у меня работает в деревнях почтальонками. Ну, там тоже есть операторы, бухгалтера есть. Мой женский коллектив на данный момент работает. Выдача пенсий, пособий и соцвыплаты. Все в труде. Почтальонки завтра же пойдут уже с газетами. Завтра выходит газета. Трудимся на благо нашего народа. Гобозты Яна посты службӕйы кусын райдыдта 2004 азы ӕмӕ уайтагъддӕр иумиаг ӕвзаг ссардта кусджытимӕ. Бауарзта йӕ хъӕрмуд коллектив дӕр. Ныр ӕххӕст кӕны операторы хӕстӕ. Йӕ куыст сӕйраджыдӕр баст у адӕмимӕ. Оператор дӕн. Сӕумӕ зӕрдӕмӕ мӕ куыст, мӕ коллектив дӕр. Бӕргӕ ма нын цъус нӕ фӕрӕзтӕ хуыздӕр куы уаиккой, уӕд хуыздӕр уаид. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм хуыздӕрмӕ. Хорз праздниктӕ ныл сӕ низӕй, нӕ чидӕриддӕр нын ис, хъӕбулӕй, хойӕ, мадӕй, иууылдӕр нын Хуыцауӕй фӕдзӕхст. Куыстуат ис ахӕмтӕ, кӕдон дзы кусынц фӕндзай азы онг, ӕмӕ зын уавӕртӕм нӕ кӕсгӕйӕ нӕ баивтой сӕ куыстуат ӕндӕр рӕттӕм. Къусраты Галинӕйыл цыд 22 азы, постхӕссӕгӕй кусын куы райдыдта, уӕд. Куыста алы бынӕтты ӕмӕ алы ран дӕр йӕхицӕн скодта хорз ном. Куыст дзӕбӕх кусджытӕ нӕм и. Куыст нын вӕййын байдайы бирӕ, фӕлӕ акта кусджытӕ фылдӕр нӕ фаг кӕнынц, фӕлӕ куыддӕрты тых кӕнӕм. Алхатт дӕр вӕййы ниххатка почтальонов. Алы всю кусын, алхатт дӕр нын ди постхӕсджытӕ нӕ фаг кӕнынц. Куыддӕрты куыддӕрты бакусын кӕнӕм, кӕм нӕ устӕй бакусын. Посты телеграфон службӕйы алы кусӕг дӕр бӕрндзинад хӕссы йӕ куыстӕн. Сӕ куыст нӕ дих кӕнынц уӕззау ӕмӕ рогыл. Службӕйы кусджытӕн кӕд стыр мыздтӕ нӕй, уӕддӕр ӕвзӕр боныгъӕд ӕмӕ ӕндӕр уавӕртӕм нӕ кӕсгӕ, ӕнувыд сты куыстыл. Дорогие женщины, коллеги, я поздравляю вас с наступающим нашим праздником 8 марта. Хочу пожелать вам счастья, здоровья, тепла. Пусть все ваши желания сбудутся, мечты станут реальностью. Оставаться такими же красивыми, нежными и женственными. Коллектива нашего женского я хочу еще поздравить всех женщин нашей республики. С праздником вас, дорогие, милые женщины. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм адӕймагады рӕсугъддӕр хайӕн, цӕмӕй сӕ царды фӕндиӕгтӕ уой рӕсугъд, фыдбылызӕй хызт ӕмӕ сылгоймаджы амондӕй та ӕххӕст. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Сылгоймӕгты дунеон бон банысан кодтой Ленингоры районы дӕр. Уый фӕдыл поселочы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт, хайад дзы райстой бынӕттон эстрадӕйы артисттӕ. Арфӕтӕ лӕвӕрдта концертон программӕ. Ӕстӕм марты хӕдразмӕ Ленингоры культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртаз ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта уалдзӕджы ӕрбалӕуды цытӕн. Дорогие наши женщины, позвольте вас поздравить с этим знаменательным днем, с наступающим днем 8 марта. Пожелать вам всего самого-самого наилучшего. Счастья, радости, улыбок на лице. Также передать слова искренней признательности от главы нашего государства Алана Эдуардовича Гаглоева. Пожелать вам всего-всего еще раз самого-самого хорошего. Изӕруазджытӕм балӕвар кодта зӕрдӕбын арфӕтӕ, хъарм ныхӕстӕ ӕмӕ хуссарирыстойнаг эстрадӕйы артистты удӕнцой зарджытӕ. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой Ленингоры районы сфӕлдыстадон коллективтӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты Ленингоры поселочы культурӕйы хӕдзары хореографион ансамбль Чысангомыл. Кӕронбӕттӕны районы администрацийы культурӕйы хайад артисттӕм байуӕрста бузныджы фыстӕджытӕ. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Райсом ӕстӕм марты нӕ республикӕйы нысан цӕудзӕн сылгоймӕгты дунеон бонӕй. Ацы бӕрӕгбонӕн не мбӕстӕгтӕ дӕттынц уӕлдай стырдӕр нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ не хсӕнады сылгоймагӕн кӕддӕриддӕр уыд уӕлдай кад. Сӕ бӕрӕгбоны цытӕн сын ныридӕгӕн арфӕтӕ кӕнынц нӕлгоймӕгтӕ. Ӕнӕхъӕн боны дӕргъы сылгоймӕгтӕ хъусынц зӕрдӕбын арфӕтӕ, лӕвар сын кӕнынц дидинты губаччытӕ ӕмӕ ӕхцонхӕссӕг ӕнкъарӕнтӕ. Ахӕм райзӕрдӕйы уаг вӕййы сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбонмӕ. Ацы боны цытӕн нӕлгоймӕгтӕ дӕр арфӕ кодтой сӕ зынаргъ удыхӕйттӕн ӕмӕ ӕппӕт сылгоймӕгтӕн дӕр. Уе цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Ӕстӕм мордӕр баввахс кӕнӕм нӕуӕздан сылгоймӕгтӕ, ӕрхъуыды кӕнӕм рӕсугъдӕй. Куыд нӕ бон у, афтӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕнӕм. Мӕ сын лӕггад сын бакӕнӕм хорзӕй, ӕнӕнизӕй, нӕ мастӕй сын сӕ раарфӕ кӕнӕм. Хӕус амонд мах уӕд, уыдон та хорз амонд, сӕхӕццой ӕнустӕм, ацы рӕстӕджы мидӕг, ацы тыхст рӕстӕджы мидӕг хӕус амонд цӕуӕд. Сылгоймагӕн дӕр уыцы бартӕ ис, нӕлгоймагӕн куыд ис, афтӕ. Ма арфӕ кӕнӕм нӕ сылгоймӕгтӕн. Фыццаг нӕ зӕгъдзыстӕм, сӕрды мидӕг нӕниздзинады хуыздӕр ницы, мӕ сын нӕниздзинад уӕд кӕддӕриддӕр. Сӕ хъӕбулты хурӕй бафсӕдӕт, мӕ сӕ сӕрӕмудтӕ бирӕт, мӕнӕ сын арфӕ кӕнӕм, мӕ сын бузныг зӕгъӕм, даргъ уӕрӕх рӕсугъдмӕ дзӕбӕх суй сӕ кӕстӕрты фӕндаг, рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй ссару сӕрфӕ сӕ Хуыцау дунескӕнӕг Хуыцау зӕгъӕд. Дзӕбӕх ут, алчидӕр ӕй амонд ссарӕд, амонд чи ссардта, уый та бирӕ сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕ дзӕбӕх ут, мӕ Хуыцау дзӕбӕхдзинӕдтӕ зӕгъӕд. Абон ахӕм рӕсугъд бон у, мӕ алкӕй дӕр сылгоймӕгтӕ поздравлять кӕнын абоны номӕй. Нӕниз уой, иулдӕр нӕм азтой. Всего самого наилучшего. Самое главное здоровье, счастье и улыбки побольше. Зынаргъ устытӕ мах поздравлять кӕнынц 8 марта. Нӕниз нын уой, нӕ маст нын уой. Дзӕбӕх сын сӕ разӕхсӕв усамцы раттӕд. Мӕнӕн дзӕбӕх уой алы хатт дӕр мӕ рӕсугъд. Хистӕр кары адӕмимӕ иумӕ сывӕллӕттӕ дӕр раарфӕ кодтой сӕ уарзон ныййарджытӕн ӕмӕ ма арфӕйы ныхӕстӕ загътой ӕппӕт Ирыстоны сылгоймӕгтӕн. Я желаю, чтобы все были женщины здоровые и счастливые, чтобы они никогда не болели и чтобы им всегда было хорошо. С праздником! Я желаю вам счастья, здоровья, чтобы у вас все было хорошо, чтобы ваши мечты всегда исполнялись. С праздником! Я желаю вам счастья, здоровья, чтобы у вас все получалось с праздником. Я желаю всем женщинам, чтобы они были хорошими и добрыми. С праздником! Я желаю вам счастья, здоровья, чтобы вы всегда были сильными. С праздником вас! Наших добрых, милых мам с 8 марта. 8 марта – это когда солнце начинает пригревать землю, когда на лесных проталинах расцветают подснежники, когда прилетают грачи. 8 марта – это когда праздник половины человечества. Нарӕг бын йӕ роды ролӕвыд фӕрнӕй, Цос уарзын мӕ моды, уый зӕгъын дӕр нӕй. Ысхӕссын лӕворӕн дидинджытӕ бост, Уос ӕмӕ мӕ модӕн хурауой акост. Ацы бӕрӕгбон алкӕмӕн дӕр баст у уалдзӕджы хъарм бонтимӕ ӕмӕ ног царды райгуырдимӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ сылгоймӕгтӕ ацы аз афонмӕ зӕрдиагӕй кӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ сӕ ныфс бацӕуы, сӕ сомбон кӕй уыдзӕн рӕсугъддӕр ӕмӕ арфӕгонддӕр. Гайты Анна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4, уыдзӕн тыхдымгӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 3, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.